thupha hong pia hih bang hun man lungdam hang e. Ina pupi in itna le deihsakna takpi tawh hun hong piak ka lungdam lua e. I biak Pasian in zong hih bang hun hoih hun pha hong pia, tuni a kuamah peuh zong hih banga i omkhop theih zihziah manin ah lungdam in ah i Topa min i phat hi. Lungdam lua hang e. A kuamah khempeuh Topa in thupha hong pia kim ciat hen aw. Tuni bang ahi zong a buaina kawmkal hih bang hun hoih hun pha hong pia i Topa ahi bangmah in ah tuni a kipat cil a, a kisa, hong kisa la a kipan a tawpna dong a late pen tuni a ka hun zat nop tawh kituak e, ka lungsim khat ah ngaihsunsun e, ka laisai Topa'n tuni a deih kammal hi lianlian in ci ci-in ah tha na la kholkhol ing e. Pasian phatna hong nei a tate le Lai Siangtho sim a tate khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen. A masa kiap ni e, Topa lungdam ung e, tu zingsang aw America te a ding in ah nitak hun in Pa Pasian aw, nuamtak a hih bang hun hoih hun pha nong piak ka lung uh dam hi. Aw, gentheihna tampi om leitung ahih manin hih mah kote, aw, tuate sung panin suahtakna nong pia tuni cidam ludam tak a, maitai kipak tak a hun hoih hun pha nong piak na min siangtho kong phat uh hi. Pa aw, tuni in na tate tawh Topa na thu siangtho na kammalte kikup ding a, aw Pa Pasian aw, ka sawmte uh zong Topa nangmah in na muh na kam in hong zang ngiat inla, tuni na tate a dingin nangma sungah thalakna le nangma lamah Topa Pasian a thak nuntakna hong hisak ngiat ta in. Kha Siangtho kithuahpihna, ompihna, lampihna, makaihnate Topa Jesu Khrist min tawh hong thum ung Pa aw. Amen. Lungdam e. Philemon a lian 1 a neu 6 sim ni e. Philemon pen a lian 1, a lian 2, 3 ci om lo in ah khat bek hi. Philemon a lian 1 a neu 6. Thu umte i hihna hangin Khristian sungah eite i kikholh manin, Khazih hangin i nuntakna sungah i ngah thupha a hoih khempeuh na theihna a kicin semsem nadingin thu ka ngen hi. Topa in i simkhiat Lai Siangtho thupha hong piaksak ta hen. A Kawl lai in bel zong siangtho zaw lai ei ve. Ei lai sunga sang maw. ဆုတောင်းသောအချက်ဟူမူကား၊ သင်သည် ယုံကြည်ခြင်းကို ဆက်ဆံသောအရှိန်ကြီး၍၊ သူတစ်ပါးတို့သည် ယေရှုခရစ်အဖို့အလို့ငှာ ငါတို့၌ ကောင်းသောအရာရှိသမျှတို့ကို ဝန်ခံမည်အကြောင်း ဆုတောင်းပတ္ထနာပြု၏။ ci hi. Hih lai munah i et ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh, hih lai a thungetna tawh kisai Paul in ah Philemon tungah a na gen, a deihsaknate a na genna hi. Ina tuni thulu ding in ah ma i pan theih bangin Topa a ding in ah ma pang ni ci in ah tha la leng uh thang. Ma i pan theih theihna munah ma pang ngiat ding. Leitungah sihna tuamtuam om a, tua nunga 28 ni zinpi hong ling, mi tampi zong si tu donga a kidelhpek tampi zong om lai. Tu kawmkal ah a kidelhpekte zong hun hutkhak khuan zong kipia lo hi lai. Zan bang zong a prahita-te khat bang zong a prahita sem ding mun khat ah mei kang in a tu a phel dia a pai zong kikap, galkapte na kap. Tua khit ciangin ah prahita sem a paite zong mi thum a ciah kik ciang a, a tu khua sunga ten na na vat gawp ngeingai in ah zato kipuak cih dan maw. Hi in ah hih zah gentheihna kawmkal ah hih zah buaina, A huh nuamte in huh lai in ah, huh ta le zong a huhte nangawn tuza kibawlsia lai cih pen leitungah a nuam het lo thu, leitung pen a siat mahmahna thu hong kilang hi. Ina, hih Sagaing piat zuih bang ci le, Kawlgam piat zuihte zong ka gen nuam pian ahi zongin ah, i hun hong sau leh sawl phot ni na, ci ni na. Zinlinna tawh kisai tutunga ka theihkhak pen bang om hiam cih leh, Kawlte in ah mihingte pen a theih zawh bat loh thu nga om hi. Tuate sungah bang om hiam cih leh, nambat khatna ah, kum bangzah ka phak ciangin si ding cih kuaman thei lo hi ci mawk ahi ve. Kum bangzah i phak cianga si ding. Naungek lai maw, tangval no maw, tangvalpi maw, pitek putek maw cih i sih hun ding kuaman thei lo. Nihna ah i sih nading zong kuaman thei lo. Koi lai-ah si ding, koi ci si ding, bang natna tawh si ding cih zong kithei lo ahi na. Tua khit ciangin ah, i kigui nading zong kithei lo. Hih lai hi i kigui nading. Ei bang ci ni, a tamzaw khua lamah thudang khat in tuah leng, i neu lai bangin tuah leng, i sih le zong i khua a si ding, i khua a khan khua kigui ding zong kici kha ding. Ahi zongin ah tunah Pasian hehpihna tawh mun tuamtuam kitung. Ina tua lai mun panin ah i tuntunna ah koi lai-ah koi ci ding, i khua mah tung kik ding, i khua mah i lu phum ding maw cih zong kuaman thei lo. Tua khit ciangin ah amau pen i sih khit ciangin ah bang piang ding, bang suak ding kithei lo hi ci hi. Hih lai munah eite Pasian tate i hamphat zia pen bang om hiam cih leh, i sih khit ciangin Jesu sisan hangin, Jesu hong gupna sisan hangin eite vantung gam tung ding cih pen khamuanna neite ahih manin ah Topa in ah i tungtawnin ah a tate tungah a thakin thupha hong piaksak ngiat ta hen. Amen. Halleluiah. Tua hi in ah tuni in ah, i Topa, Zekhariah a lian 14 a neu 7na sungah, i Topa Jesu hong kum kik nading tawh kisai na na gen a. Tua laitakah, Topa Jesu hong kum kik nading a gen khit ciangin ah Isaiah sungah zong, i Topa Jesu hong suah nading thu na na gen in. Tua khit ciangin ah Mate 24 a neu 7na ah i Topa Jesu hong kum kik ni ding a hun tawh kisai cik ni hong kum ding hiam cih pen Mate 24 a neu 7na sungah na na gen hi. Tua hi in ah tuni in ah i deih in ah, AD 1000 pan 1900 sungah zinlin pen 40 vei ling in ah, 40 vei bang maw, 40 vei kim ling in ah, 1900 panin ah kum 2000 kikal kum 100 sungah 125 vei bang ling a, kum 2000 khit ciangin ah kinawhlin semsem hi. Ci-in ah သိပ္ပံပညာရှင် te in ah tua danin ah, ci-in ah, leitung zinlin ဘူမိဗေဒပညာရှင် te ci ni maw, tuate in ah tua danin ah na na ciamteh to hi. Tua hi in ah zin pen nawhlin semsem ahih bangmah in ah i hun zong nai semsem hi a, tuni in ah Mangmuhna 13na sung i et ciangin ah tua sungah a hong genkholhna banga hong piang ding bang om hiam cih leh, Kawlpau in ci leng ခြောက်သုံးလုံး nambat 666, 666 a kici pen tawh, hun nunung pen hong kizom to ding hi ci-in ah, i theih ding deih hang. Tua Mangmuhna 13na sunga tawh kizui in ah, a hong piang thei lo ding ahihna pen tun AI pilna hong om a, AI pilna tawh tua i စက်ရုပ်te khawng pen a gol ta mihing bang lian ah kibawl in ah, mihing la bang lian ah gamtang thei hi ta. Tua hi ciangin ah hun nunung ciangin ah zong, tua AI pilna tawh kituak in ah zong tua a mai-ah a kun lote kithat mang ding a cih zah dong maw. Tuate pen hong piang taktak ding ahihna pen a lim hong kilang toto, hong kimu toto ta hi. Tuni-in ah a nungta Pasian i muan ngiat ding, Pasian tawh i nuntak ngiat ding, Jesu hangin ah i nuntak ding, Jesu min, Jesu hong gupna thu pen a mawkna a suah loh nadingin ah i nuntakna a thakin ah kibawl pha ding hi hang. Kawl lai sungah bel kuri ni kici in ah, ei lai ah bel Sairin, Mangpau tawh, Mangpau pan a lak hi in ah, Sairin gam pan a mi Simon a kici pa thu en pak le hang. Tua Topa Jesu pen singlamteh tungah hong kikhai ding a a pai laitakin Kalvari mual lam zuan in ah pai ngeungeu, gim mahmah a om laitak. Tua lai munah, Marku 15:21 na a bel, Alexander le Rufa tapate, Rufa te pa na na ci a. Tua khit ciangin ah Luka 23 neu 26na sungah, Kurini Peter, Sairin gam mi khat ahi, pen gamlak panin hong pai a ci. Tua hi in ah hih lai munah Sairin gam a cih pen koi lai hiam cih leh Africa khuakhung, Africa gam i a lam ah tu laitak Libya, Libya a kici, Libya teng kim teng hi, hi ci a, Lai Siangtho siamte in ah. A yang tua Kurini a kici Sairin gam pen tu lian ah om nawn lo. Sairin khua maw, Sairin pi ci ni, Sairin gam pen om nawn lo. Tu Sairin le Jerusalem pen a lai ah zong mu ngei tuan keng, a hiang a gam lim tawh ka et ciangin ah kilometer 2000 kim bang lam na ding hi. 2000 cih ciangin a tawm pen bel tai 700, tai 1000 kim mahmah bel lamna in om ing. A tua tai 700 tai 1000 kim bang a kilamna pana hong paipa pen, ia, Sawltak 13na sungah Niga a kici mi khat cin, ei pau bel tun, a khiatna tawh gen paina, mivom a kici pa, amah pen mivomte hi tua kai ve. Tu mivom pa pen Jerusalem ah Paisan pawi om hi cih thei ahih cianga, Paisan pawi hun lak dih a, Paisan pawi ah amah zong a kihel dih a hong pai pen, Topa Jesu singlamteh pua a gim a, a pua lengleng a om a muh teh, a lawi a gei a ten zong amah hih mivom pa a ci in ah, gamlak pana hong suak thelthal mawk ahih cianga, a gei a galkapte in ah mivom pa man pan hih singlamteh nang puaksak o ci in ah, puaksak, puak nuam keng ci zong tai, zong tai lo in ah puaksak pah in ah, Kalvari mual dong i Topa Jesu tangin ah singlamteh na puaksak hi. Singlamteh a puak manin a tapa tegel le a zi, a zi le a tate zong pianthak lawh ngiat a, pianthak lawh ngiat in ah pawlpi masa a kiphotna sungah hih Simon zong pawlpi upa in na na kihel a, a tapate Rufus te le a zi mahmah, Rufus le hei ama a zi Rufus te i a nu zong na piangthak in ah, Paul bangin ah lai a khak ciangin Rufus kiangah, ta banga a hong bawl, ta banga a hong nei na nu na ci ngiat hi. Hih thu bang hangin ah a zi le a tate hih zahin Pasian thupha pia Lai Siangtho sungah hong kiciamteh kha hiam i cih ciangin ah tuni-in Simon a kici mivumpa Kurini pana Sairin gam pana Jerusalem ah biakpiakna pia dia a hong pai teutau pa in i Topa Jesu singlamteh pua giksa mahmah a pukpih zel a man hehpihhuai sa in ah galkapte na puaksakte a man puaksak pah liana Kalvari mual dong a puak manin ah Pasian in hih zah thupha pia hi. Ci-in ah tuni in ah, a thakin tha i lak ding deih hi hang. Tu hi in ah tuni in hih Alexander le Rufus ten a pa kikhel man a i Topa Jesu pen gumpa a sang bek hi lo. Pawlpi tangthu kigelhna a masa lama upate le Pasian nasemte lakah na na kihel hi ci-in ah i theih dingin deih hi hang. Tu hi a, tuni a, i deihna in ah bang hiam cih leh, hih laitakah den a i Lai Siangtho simna ah thu umte i hihna hangin ah ci, ei, i lai a bel Khristian sungah ci-in ah, Khazih sungah pawlpite khat, pawlpi khat i hih bangin ah eite i kikholh man. Tuni in hih Zoom sungah Pasian thu kikum in hih banga, Jesu hangin pawlkhat i hi a thu i ngetkhopna pen kikholh manin bek ci lo, a siang ci uh e ci ahi. I kipawlna thahatsak semsem ding, i upna, i vaihawmna, i mapanna thahatsak semsem in ah, Khazih hangin ah i nuntakna sungah i ngah thupha a hoih khempeuh, tuni in ah na theih semsem nadingun ah thu ka na ngen hi, Paul in ci ngiat hi. Hih lai-ah bangzah in thupi hiam? Tuni in i deih in ah hih, Paul thungetna pen tuni in ei sungah maw, Pasian in ah thupha hong pia ngiat ding a, a lamdang a hoihna hong musak ngiat ding hi cih ka upna hi. In ah tuni i deih in ah i mapan theihna munmun tekah mapang ding hi hang. I mapan theihna munmun ah mapang ngiat ding hang a, tua khit ciangin ah i mapanna tungtawn in ah i Topa in ah thupha hong pia ngiat ding hi. Simon in ah singlamteh a puak manin a suan a khakte, a zi a kipat a suan a khakte Pasian thupha pia bek hi lo in, a zi bang Paul ngiat in zong a na phat ngiat na na hi hi. Tuni a, hih banga Pasian nasepna sungah ma i pan theihna sungsun a omte ah, denai cih bangmah in upna sungah kizopna thahat ngiat ding, kipawlkhopnate thahat ding, thahatsak ngiat ding. Nihna, Jesu adingin na hoih i sepnate midangte adingin a san theih huai i hih nadingin ah tuni in hih thungetna tungtawn tha la ding a ut hi hang. I nuntakna pen ei thu hi lo a, a hong neipa'n a ut hon a, ama deih bangbang a hong la thei. Tu mah zong a zong a kipuk thei ahih manin tuni i hun om lai-in, tena Mangpi lasakna le a dangte zong hoih kai e. A hon, thu hon, thu kong hon, la kong honna ah ni in a lasak gamlapi mual tungah a cih maw. Tu le, tua khit ciangin ah, Mangpi in ah a kupna den ah, a hun hun in ah hong kila tek ding hi a cih pen hoih sa mahmah ing e. Tuni Topa in ah a kuamah tek thupha hong pia hen la, tuni i Pasian kammal i kikupnate tungtawn in ah a lamdang Topa hoihna Topa hong musak hen. Jesu kian singlamteh pua a, a cih la khat hong sa nung e. Jesu kian singlamteh pua a, guak pai ding maw lei mi, hi lo mi kim puak ding om a, kei puak ding zong om hi. Singlamteh ken ka pua ding hi, sihna'n hong kham a teng, kumpi lukhu ka ngah ding hi, vantung innpi tung leng. A kikhen le Jesu khek kiang, limlang suangpha tungah, ka kham lukhu ka ngaksuk ciang nuamin pha ning amah. Aw manpha hi tua singlamte vanglian kumpi lukhu. Ka ngah ding hi innkik nite hong lak ding lawpna thu. A kuamah khempeuh tungah Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam. Amen.